nên là ole với in đi khát kharok sang hi som hi panga pathian ni ania hey với in chun dar som pa hi bor vel khan salem veng chong bola section pusi dal thiang hi ma te in kom thang hi hey với lam khan chevak me hi in te po khi lai achaka in thi ni a han zoom de se tanga hi tilaya mi lo om na khi ni a hian ne kom thang lama hian sirpolin tenan kuan maro chu chen sang reng khop mai chung kwa te po in chiar chuangai khopin an om nin afiata hian veng chung tlongai le jongbola section lama section 22 wai na 22 ten tuna hian an sirpolin te khu tha in kong chak lampang hi jongbola section chuan chung lampang kha nia tang lampang po hi hei nasa khop maya sirpolin lo khu bur maya ngai te po hi chak te po hi tianga khwa chiata min zel chuan in chak lampang in tan te po khian thil hlom pang tak chuan ni thei don ani chuan hian thei angin tenong kha veng le veng chung mi tlom ngai wai me te section 22 ten tuna hian helai kom thanga min mei lo na le in hi in ta na chiat na thleng tur ven na tan ti in sirpulin ten kom thang lampang hi athanga tang kan en tak ang khan no khu mola chung lama he vang tin mol chuan in ka thir vong vong thi ka ma ngai zo ram wa yang lei ten lui ya lai tua le na oi ka noa le o kan rang moi kan vang lai hun le đi song te kan rang ta na lan se li phong dai ya po chang ina kan sa wa mi so rang ta phong dai ya po chang ina kan sa wa mi so rang ta hey tuna kan kalmek lain he lo min thut maya hay po hi la lo om khop mai ni puite helai vel pal tanga pedol thun tur kan omani chuan helai te po hi kan film khur ram ram don tuna chuan motor te hi chu la kal tlang thei tura chuan ngai ania amaro chu achaki hi laron tol thase daki tui te laron luanga ting te po ki ala lo om phadon ani chu mang chuan helai hi film khuranga ya akal tur kan omani chuan film phur takin kan kal ram don nia hei apiat lok koi pia lok te so petrol pump khani to hei kong pui po chan ve tre paron no a maro chu motor hi ala dang chia lawa ki ala ron chemek ki athen ki laron min mek te pol omani ki helai hi salem veng mi pui tam jok le ai zol